Cześć, witam Was serdecznie w Pozytywnej Kuchni. Dzisiaj specjalnie na Wasze życzenie filmik o tym, jak kupować awokado, żeby kupić odpowiednio dojrzałe. Przede wszystkim, kierując się wyborem awokado, w pierwszej kolejności warto zwrócić uwagę na jego kolor. Im skórka ciemniejsza i mniej zielona, a bardziej taka w kolorze bakłażana, tym bardziej prawdopodobnie, bo oczywiście niektóre odmiany ich ta zasada nie dotyczy, ale z reguły będzie to bardziej prawdopodobne, że awokado jest bardziej dojrzałe. Na awokado, kiedy zaczyna dojrzewać, zaczynają się najpierw pojawiać takie, tak jak tutaj widać, troszeczkę ciemniejsze plamki, a potem ono całkowicie zmienia barwę. Nie ma co natomiast przejmować się tym, czy skórka jest bardziej grudkowata i bardziej pomarszczona, czy gładka, bo to po prostu są inne odmiany awokado. Ale takim najważniejszym czynnikiem, na który oczywiście należy zwrócić uwagę kupując awokado, jest jego miękkość. Awokado, które jest dojrzałe, jest delikatnie miękkie. Oczywiście nie należy go sprawdzać zbyt mocno, bo w tym miejscu, w którym przyciśniemy za mocno, mogą potem powstać ciemniejsze plamki i w tym miejscu ono będzie po prostu obtłuczone i będzie nieapetycznie wyglądać po obraniu i po pokrojeniu. Ale kiedy się delikatnie tego awokado dotknie, a zwłaszcza tutaj w miejscu, gdzie była szypułka, ono powinno być miękkie i powinno wracać z powrotem do pierwotnego kształtu. Awokado, które będzie przejrzałe, po dotknięciu ono pozostanie już wgniecione. I to właściwie wszystko, jeśli chodzi o zakupy awokado. Jeśli macie może jakieś swoje inne sprawdzone metody sprawdzenia, czy awokado jest dojrzałe, chętnie poczytam o nich w komentarzach. Dodam jeszcze tylko, że jeśli kupicie awokado, które jest niedojrzałe, ono przez kilka dni, przez 3, przez 4 dni może dojrzeć leżąc w kuchni, na przykład na parapecie. A jeszcze jedna dobra porada, jeśli kupicie tych awokado więcej, a wiecie, że nie zjecie wszystkich naraz, schowajcie je do lodówki, wtedy dojrzewają znacznie wolniej. Dzięki za oglądanie, zapraszam Was gorąco po więcej poradników na pozytywnakuchnia.pl.